W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza a Zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratcy, lubi sortowy kniezu, lubi osadni, lubi doma, je 22. przezletna niedziela. My zetkamy się znowa, żebyśmy Bohu chwału przynieśli, Jeho prosili, Jemu so dowierili. Dżens w tej niedzieli mamy jedno witanie jako nadałk. Ja smiem skrótkę do zakrystię wstąpić, do podlanskie. Nidom wazy, dżens mamy smiem ja witać naszego nowego złynka do służby. Od 1. septembra je on we służbie, dokiż pak ja do dola pundu, a potom on započína bez witania toho dla on dżensa iż służby wykonia. Potem je znowak jutro witajcie do nowego dzieła. Przyjął wam mnie osady, daj Boż Bożo do skutkowania tu na dobro naszych, a przyjął się, żebyśmy mieli dobre zgromadne, spomożne dzieło ze wszystkimi osadnymi. Tu kwiecie pisane, niech na to pokaza, że wszelakie dary są, a że niech to do jednego zjednocza, kajż osada ma być. Daj Boż Bożo. Kajż to była, ladamy tej stajnie ruczo, dopominamy się na to, kajceśmy byli, što je se radziło, što nic, a prosimy Boha, żeby nad nami w obstajnie swoją smilność pokazał. Uznałam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, co się wiele zwyższył, myslo, ryczo, jednajo, a dobre zamiechło. Moja wina, moja wielka wina. To dla proszę, zbożną stajną Knieżną Marię, wszech angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke Kniezie naszemu Bogu. Smij so nad nami, wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuszcz się nam rychy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Amen. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach.
Modlmy so. Święty Boże, Ty si dobry, a si żoło wszeho dobrego. Czyj nas dale a bóle k sebi, zoby we nas rostło, sztojsze dobra a święty, tak prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiście z Tobą a Duchem Świętym żywa, kraluje Bóg wieki na wieki. Čitanje z knihy Deuteronomium. Mojzes ryczyše ludej. Izraelo, słuchaj na postajenia a prawa, po których was jednać nauczył. So byście żywi byli a tam przeszli a kraj obsadzili, których chce wam dać Jahwe, Bóg waszych wódców. Nie przydajcie niczo k tomu, štož wam kazam, a nie odbierajcie niczo z toho. Miejcie so skiery po kaznach Jahwe swojego Boha, kotryż wam dałam. Zakowajcie je, a miejcie so po nich. W tym budzi ja ludy waszą mudrość a wasz rozum widzieć, gdyż zasłysza we wszech tutych kazniach, a oni praja, jenoż tutun wulki naród je mudry a rozumny lud. Przetoż kotry naród je tak wulki, kotrymuż si jeho Boha je tak bliscy, kajż Jahwe nasz Bóg nam, dyszkuli so k niemu wołamy. Kotry naród je tak wulki, kotryż ma tak dospólne postajenia a kaznie, kaž chce tutun zakoń, kotryż wam dżęca przedpołożam. Słyszeliśmy słowo Boże. Drugie czytanie z lista świętego apostoła Jakuba. Moi lubowani bracia a sotry, każdy dobry a dospólny dar je od Horeka, od wódca światów, pola któregoż nie ani zaczmicza, ani szczin przemieny to jeszcze. Dobrowolny je nas ze słowem prawdy spłodził, so bychmy byli kajż preniczki jeho stworby. Przyjmajcie w ciche myśli wusyte słowo, kotreż może wasze dusze wumożyć. Budźcie czynicielio słowa, a nic jeno słuchario, kiż sami siebie obszudzieja. Czysta a niezerharna pobożność przed Bohom Wódcom je tale. Opytować syroty a wudowy w ich czesnościach, a zachować so nieskażene od świata.
Słyszeli jsme Słowo Boże. Wódźcie nas dobrowolnie ze słowem prawdy spładził, zabychmy byli kaj szkliniczki Jeho stworby. Kniez buď z wami. Słowa Świętego Strzenia po Marku. We onym czasu zetkachu so pola Jezusa faryzejojo a pisma uczeni, kiż biechu z Jeruzalema przyszli. Doladachu so, jak nikoci z jeho wuczomników z nieczystymaj, któryka niemytymaj rukomaj chleb jedza. Faryzejojo a šice Židža jedža menuce jeno, gdyż su se dokładnie ruce umyli. Z tym maja so po tradycji starszych. Tež, gdyż zwikow přindu nie jedža, do nich so nie umyja. Jeszcze wiele drugiego su przeuzali, zobychu so potem mieli. Myja keluchy, karany, medzane sudobia, a lehadła przybliże. Na to praszachu so faryzejojo a pisma wučeni, čeho dla nimaja co twoji wučomnice po tradicjach starszych, ale jedža chleb z nečistymaj rukomaj. Wun pak im odmówi, dere je wieszczył Jezaja o was światulach, kajże pisane, tutun lud me czesci z hubomaj, daleko pak je ich utroba otemnie. Podamo šak me česčuja, wučo człowieskie wuczby a kaznie. Przetoż zcze opuszczyli Boże kaznie, a dzierżycie namryte waśnia, wopokniecie karane a keluchy a hajcze bele podobnego. Potom zwoła Jezus zaso lud a powiedziaše im, słyszcie mnie wszyscy a zrozumcie mnie. Niczo z toho, štož pod wonka do człowieka przykadza, nie może jeho pomazać, ale to, štož z człowieka wukadza, to je, štož jeho pomazuje. Przetoż od nucka z człowieczeje utroby wukadzieja złe mysle, kowarstwa, padustwa, mordarstwa, manżestwo łamania, narabność, luzość, lesčiwość, rozwólność, zawisć, hanienia, hordość a nierozum. Wszystkie tute złe wiece przykadzieja z nutryną a z nieczystczeja człowieka. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sestrowie kniezu, lubi ostatni. Czytanie a Ewangelii, co chcesz k tomu dżens jeszcze przydać? Zdá so, że prynne czytanie a Ewangelii runie to naprzeciwne uprajtaj. Je to mudre, może so praszeć, że nam cyrkiew przedpisa runie dżęca tutaj teksty czytać? W knize Deuteronomium słyszymy Mojzesa, jak rekne, że je ważne, a to zaradzene a zbożone żywienie, zakonnie a przedpisy dodržać. Wun samopraj, a z tym zawisće nie leży opaki, że druhe ludy czytają przykazy, zakonnie, budu rec, kajki to nadobny, mudry a kubwany lud, izraelski lud.
Mojzes wie pozitivnie wabić. Gdzieś knieży krótki poriad, a każdy wie, po czym ma so mieć, so żywienie radzi. Mesobne żywienie, a też żywienie z ludami. Tak daleko si myślę, każdy od nas to też poznaje, a może z tym sobuhić je przezjedny. Jezus však, o tym jsme z Ewangelia słyszeli, widzi wszystko zase troszkę inak. Jeho wučomnicy żydowskie przedpisy nie dodrža, jedza, a nie są se ruce umyli. Żydza, faryzeje są Żydza, narecza Żyda, Jezus je Żyd, a żadaja, żeby pozycję zabrał, a on nie odmówi. Miesto toho ryczy on o tym, złotkal nečistota pokaża. On praje nic to, štož od wonka do człowieka przyjdzie, czyni jeho nečistého, ale to, štož z niego wukaża. Przedpis, podczahowany na zwonko neredzenie, je przez Jezusa deklasowany. Każdy raz, gdyż ja słyszę tak recu ten Ewangelii, te czytanie, dopominam so na jedne zetkanie, któreż miach w jednym grekskim klosztrze. Dzień bysze, kajż to grekskie była, jara horce, a runie tun dzień nie bych si nimo krotkich kolowo, że drugie sobu zał, Sym po takim krotkich kolowach šel do jednog kloštra a cych runie zastupić też do cyrkwie, aby tym bokomiku przyjdzie jeden stary mnich, byście wo kročiača, jara przeczelny, a mi praj, takle nic. To by też znajecie cele jeszcze. A on mi praj po sobu, da mi taką suknu, którąż miał sobie oblec, a potom nie da mi do cyrkwy hić, ale gdzie ze mną do cyrkwy. A potom mi rozkładzie, jak mam sobie cyrkwi zadržeć, a czego dla. Jemu by ważne jasnie zwuraznić, do cyrkwy dzieś, dokiż Boha opytasz. Do cyrkwy dzieś, żeby był, kajż druzy też, pokorny, żeby się uwiadomił, że to je, kisze kniez, ziemię a niebies. W cyrkwi nie idzie o tebie, kajki ty upadasz, nie idzie o to, hać masz ranie brune noze, że o to, żeby so cyle na niego usmierzył. A że o to, że nikogo, kiż w cyrkwi je, nie by odżarzował, a niekajke właśnie o tym, so usmierzyć na Boha. Cyrkwi je zjawny rum. Tutum nicht nie jenož obstał na jednej reguli, kotraż płaci, ale wunie si czas za mnie zał za rozkładzenie toho, co je od mnie chcą. Gdyż my dżens słyszymy czytanie a Ewangelii, potom zdá so, że obaj tekstaj so mie sobu wuzamkujetaj. Zdá so, znajmniejsza. Gdyż to troszkę napinamy, a ladamy za cílom tych tekstów, potom widzimy, poprawom ma taj obaj tekstaj samsny cíl. Nie staj samowolny tekstaj, nie staj taj każdy jeno za siebie. Autoraj wolitaj jenož rozdzielne pucze k cíli. A što je to do cíla, o čo dže? Čeho dla so poprawom faryzejojo z Jezusom zadžiraja? Jedna so tu o samsnu věc, o kotryž Mojzes hižo reči. Faryzejojo to minja, zo reča o samsnej věce, o kotryž Mojzes reči. A tuž zadžiraja so o tym, što poprawom wučini izraelski lud jako Boží lud. Je to ten jednory fakt, że so zakonie a předpisy dodržuje, abo je to skere zmysłapełny, mesobny wopkat mez ludźmi. Jasne je, zakonie a předpisy dodržować pomha. Zjednori żywienie, wejdzie k dobromu mesobnemu wopkady. Wuczba faryzejów
chce jasnie być pomoc k radzenemu, Boha bojaznemu żywieniu. Tež Jezus chce, żeby żywienie jednotlivca było Boha bojazne. On pak widzi, że stupidne krucze dzierżenie tradycją nie może tomu polekować. Czemuż może naopak woprawdzita sprawność dopomać. A sprawność nitkino nie je wiec ludzkonych organów, ale sprawność je wiec wutroby. Na to Jezus pokazał. We wutrobie rozsudzi człowiek, što ma za prawe, a sprawne, što je nesprawne. Tuż nie je ani hupe, ani wopaki, zo dżęca tutaj dwaj pozdaču rozdzielne teksta słyszachmy. Tež my mamy swoje praszenia. Praszamy so, što wučini krzeszczana, jak mam swoje żywienie zapołożyć, żebych jemu, swojemu Bohu odpowiedział. Czytanie a Ewangelii wučitaj dżęca, zo ma dobra kultura, tež kultura rozestajenia. Prajmy pozytywne je zwady. We všech czasach swój zmysł. Amen. Bo nie lada na wonkonoscze, ale na zmyslenie utroby. Tuż przyłobroczmy so k niemu. Pomaj swojej cyrkwi, zo by so miła bóle po Twojej woli, hacz po człowieczych zakoniach a postajeniach. Daj, zo bychmy widzieli skere zmyslenie utroby, hacz jenoż wonkowne skutki swoich bliższych. Niech biedni a kori nazonia na lubości bliższych, zo nie są zabyci a zastorczeni.
Uswobodź nas od falsznego poczynania, a daj nam z wutroby dobrym być. Prosimy, że wysłysz nas. Jezusom, Tobie budź dziak a sława wieki na wieki. Modlcie so wszyscy, żeby su mój wasz łopon spodobał Bohu Wszechmocnemu Wódcy. Niech siła swojego mostu i ruku na cześć a sławu swojego imienia k naszemu wspomożeniu, a cuje swoje święte cyrkwy. Knieże Bożo, tuta święta hostina, daj nam przeco Twoje wspomożne żonowanie. Szczeż nie tylko obraznie czynimy, to zakonnie ze swojej mocy, przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbierny utroby. Dziękujmy za Kniezi naszemu Bogu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoči stajnie aż ludzie dziękujemy Knieże Święty Wódcieżego mocny, wieczny Bożo. Przetoż tak jara se świat lubował, zosy nam swojego Syna jako wumożnika posłał. Nimorycha bu nam we wszym podobny, zoby Ty nas lubował, sztoż lubujesz swoim Synu. Przez swoją posłuszność nam wun Twoje dobra zdobył, kotryżśmy ze swojej nieposłusznością zubili. Toho dla sławimy Cię, Knieże, ze wszymi angelemi a światymi, Twojej krasności wyskają. Yeah.
Woprawdzie światu sy knieże, żruboż je światoscze. To dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczenie z całej cyrkwiu, niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez Niego, którego sy k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Poswytuj Ty daraj z rosu swojego ducha, zobyś Ty nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czerpeniu wuda za wun chleb, dżakowaše so, łamaše a poda jun swoim wuczomnikam prajo, zmicze a jistcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a poda jun swoim wuczomnikam prajo, zmicza a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was, a za mno ich przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to, na mnie spominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wodczyny Jezusową śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, za Ty nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę, po wszy ziemi rozbrojeną, a wudospełniły lubości. Romadźe z naszym bamżem Franciskusem, naszym biskupom Heinrichom, a ze wszym duchowstwem. Wspomnij też o naszych bratrach a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei za zrowa stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, kociż so Ci ze wszech wieków spodobają, zobyśmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Bożo wszechomocny łódce jedności Ducha Świętego, wszakłała, cześć a hordosność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuj smiemy po nie do wiry śpiewać. Wódźcy nasz, kiż se w niebiesach, świeć to Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, staj so Twoja wola, kajesz na niebie tak na ziemi. Przyjdę chleb nasz, daj nam dżęc, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikam, a nie wiedz nas do skutowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetoż Twoje jest królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieży Jezusa swoim apostołom sy praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dałam. Prosimy Cię, nie lejdę na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu,
kiž se živa a králuješ věky na věky. Pokoj kněza buď stajně s vámi. Lejče jenio Bože, kotrež zebiera rychy sveta. Ciło Chrystowe.
Modlmy so. Boże, Sy nas nasycił sklebom niebieskie hostczyny. Prosimy Cię, niech tu ta cyroba lubost Cię dała naszym utrobam móc, zobyśmy swoich bliższych widzieli Tebie, a w nich służyli Tebie. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Džencišim vozivenjam. Zapłać Bu, prajmy wszystkim, kociż su dołhoż przystajnego zwójka a domunika niemiachmy, wasadu na tak mnohe ważnie, aktywnie podpierali. Wosibite zapłać Bu słusza, to z miejsca dżęca technu zmianom tak prajcz, kniezy Jurij Kokli. Tukilu dała nowe postajenia, nastupają przepisy korona, te su wczera dojszli, to sam ja widział, czytał ja jeszcze nisem, może być za przychodną niedzielu potem hinejsze naprawy w cyrkwi su. Womere ja jutro czytamy, a potem tunkiesze zamówite, odpowiednie, potem to w cyrkwi też ma do skutka stajić, to jest blisko przedpisa. Kaž prajne, czytał jeszcze nisem. Niż pojedzenca w Kroszczycach dwimaj, Rożoc w klosztrze dżęca dwimaj, wutoru wieczor na po 7, w Kroszczycach piatk do Kemši. Od jutrzejszego aż do 10.9. Sim w Dowolu, mnie zastupuje jako administrator aż do 10.9. jest kapłan Florian Mróz. Jeszcze aż do 3.9. je farskie biuro Dowola dla Zaurene. Wutoru świadczyte manżelska Jewa a Jury Szpitangs w Złoty Kwas. Przyjemy himaj bohate Boże żonowanie. Sredu nie su klosztre rano 8 serbskie kemše. Štvrtk wieczor w 9 jest ta godzina w cyrkwi. Zetkanie krupczanskich putników je piatk na fare, spoczatk z Bożym mšu 19 godzin. Sobotu je szulski zakot, niż poro z żonowaniem szulskich nowaczków su lieca takle, 9:15 w klosztre, 13:15 w Worklecach, a 14:30 w Kroszczycach. Kolekta dżęc za tydzień jest za osadu postajena. Na Świętej Marii Naroda 8.9. putnikujemy do Rożanta. Prosimy drużki, postawu Świętej Marii do Rożanta nieść. Listczyna za zapisane drużką Kroszczan procesjona leży w Ebieży Farskiej Cyrkwie. W wikarii prosimy o zapisane drużko ministrantu a koroniku do tamniejszej listczyny. Boža mša bude zaso kaj šloni, wonka na huce, pół godzin predahać zwučena, po takim 18 godzin cicci. Prynowa prowinska wuczba zahi so po nazemskich prózdninach. W Kroszczycach stajnie sredu, 15 godzin za dzieci kroszczanskie szule, 16 godzin za dzieci workleczanskie szule, 17 godzin w niemskie reči. W wikarii wutoru a piatk kajż bie leca zwučene. K letu 3. julia zmiejemy nasze w osadzie znowa firmowanie. Przychod za to zapoczyna sobie adwencze, a to za młodostnych nowego 9-letnika. Sakrament Świętego Mężestwa chcete sobie zaudać, prosite wierywych modlitwu, przypojetaj so 3. raz, Karsten Gerlich ze Sernian, a Damaris Handrikec z Rajnce. Drugi raz Ronny Habiger a Sandra Fiedler z Pančic Kukowa. Ulet dekanatnej modziny je 9:9, przyzywiena przyjmuje się jeszcze aż do 38 przez internet w Worklecach. 24:8 zemre w starobie 60 lat Florian Szota z Worklec. Kołanie requiem byście piatk. Kniez niech daj mu wieczny odpoczink. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Poriad Boży służbu. Bunželu rano za zemretého Cyrila matku, bratra Bena a zemretého staršího z Kozac. Utoro rano za zemretých sobie Brizanec z Pravočic, v 4 Žakne Kemšek Złotému Kwasi. Sredu rano za zemretých Bena Bulanka, manželsku Muniku, syna krzeszczana, kajšte żywych a zemretých svojbnych. Štvrtk 18:30 Kemše niemskie ryczy w Worklecach. Piatk wieczorne kemše za zemretého Katu Žurkovu, manželsko Jurija, kajšte żywych a zemretých svojbnych. Sobotu żonowania szóstych nowaczków, ta spowiedź, wieczorne kemše za zemretého Wałrjenca Kmeča z Kroszczyc.
Dżens za tydzień rano we 7 za żywych a zemrytych sobo rehorkec a koklic z Wudborja, dopona Bożemsza za Wosadu. Na pojednačich za zemrytu Rezu Kubicowu z Worklec k prynolitnemu wopomnieniu, w dwiemaj nyszpo. Wam wszystkim zapłać Bóg za zomatne paczo, i prośmy o Boże żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was Bożym wiesza mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.